Bawipa ṭha nan dihlak ca hin keimah ca zongah khin a ṭha i MSCF ca zongah khin a ṭha. A hlei in Bawipa cungah kai lawm, cun a ka dawtu nan dihlak cung zongah tampi kai lawm. Cun nifa tinte im dawtnak ruangah khin ei le din vialte ṭuanvo lak piaktu maw kai Elijah thlacam group thok in siseh pastor vialte cung zongah hruaitu vialte le sia ṭaiṭat cung zongah lunglawmnak tampi ka nei. Macun zan chiar Pathian bia ngai in caan peng Pathian bia ngaih ding in a rak ratu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei. Bawipa nih hmailei na nunnak ah hinak nak in thuk chinmi thlarau ram ah lam in hruai chin ko hna seh. Piangthar ciami zumtu ka ti lai ma cu bantuk minung hna sin i chim awk thawngṭha ka sia herh tukmi pathum ka nei. Piangthar rih lomi si lo maw, piangthar ciami, khamnak kong a pemh ciami, dawtnak thei ciami zumtu paohpaoh nih theih hna seh law cu Pathian bia ning in an nunnak thlen cio hna seh timi ka sia herh tukmi thawngṭha pathum ka nei. Cucu pakhatnak ah vawlei cungah a biapi cem a simi cu dawtnak hi a si. Dawtnak kong thawngṭha hi a si. Cun pahnihnak tu cu zei kan nunnak sullam hi zeidah a si, zei caah dah kan nun lai, nunnak sullam hi zeidah a si timi cu thawngṭha hi a si. Hmun dang ah cun ka chimh pah lengmang i cun online zong ka chim pah, hmun dang zong ka chim ve, ka chimnak te um hmun kip ah cun ka chim ve lo. Cun cu pahnih, pakhatnak dawtnak thawngṭha, Pathian nih zeizong vialte dawtnak thawngin a ser, amah Pathian zong cu dawtnak a si. Cucaah kannih zong dawtnak in nun dingah Bawipa nih a kan cawnpiak. Dawtnak hi a biapi bik a si a ti. Pathian, Bawipa na Pathian cu na lungthin, na ruahnak, na thazaang, na nunnak dihlak in na dawt lai timi hi a biapi cemmi a si i a pahnihnak ah na innpa cu nangmah le nangmah nai dawt bantuk in na dawt lai timi hi a changtu ah khan a si i hi nawlbia pahnihnak in a ngan deuhmi nawlbia dang zeihmanh um ti lo tiin dawtnak hi a biapi bik a si. Kan Pathian in Jesuh Khrih a fapa ngeihchun a kan peknak cu dawtnak thawngin a si. Jesuh Khrih nih a nunnak a kan pek siannak zong cu dawtnak thawngin a si. Cucaah zei nan tuah papoah nan tuahmi vialte hi dawtnak thawngin va si dih seh a ti si. Na tuahmi paohpaoh hi dawtnak in va tuah dih u a ti. Cu dawtnak thawngṭha pakhatnak a si herhmi a si. Mah caah zei na tuah timi nakin na tuahmi cungah zeitluk in dawtnak na nei timi hi a biapi deuh. Salo maw? Thawngṭha na chim dawtnak tel lo ahcun Pathian nih hmak an pek hlei lai lo. Khrihfabu ah pastor na ṭuan zongah, Khrihfa upa na ṭuan zongah, or mino hruaitu, so le worship nan hruaina, peng le tlang caah tiin thawhlawm a zei na tuah zongah dawtnak in na tuah lo ahcun cu vialte cu Pathian nih an cohlan piak lai lo i midang caah cun a va ṭhahnem ko lai mu. Nain nang caah cun hmak an pek lai lo, laksawng an pek hlei lai lo. Cucaah zei na tuah timi nain na tuahmi cungah dawtnak zeitluk in na nei timi le dawtnak in na tuah maw timi kha a biapi taktakmi pakhatnak a si. Dawtnak loin kan tuahmi cu san a tlai lo. Dawtnak nih zeizong vialte hi a khuh khawh dih i dawtnak nih zeizong vialte hi a ngaihthiam kho dih. Zei bantuk palhnak zongah ngaihthiam khawh dih i cun dawtnak nih sian lomi zong zeihmanh um ti lo. Caan zong sian dih a si, thazaang zong sian dih, tangka zong sian dih. Cucaah pei cu dawtnak neih dingah dawt zia thiam dingah Bawipa nih a kan cawnpiakmi pakhatnak thawngṭha a si. Pahnihnak cu zei caah dah kan nun hnawhchanmi nunnak sullam hi zeidah a si? Toi zong i cun zeizong vialte hi Pathian in Khrih thawngin a ser hna i Khrih caah cun a ser hna timi kan hmuh. Mah caah na nunnak sullam hi zeidah na tuah timi nakin aho caah dah na tuah i na nun hnawhchanmi hi Khrih caah si maw timi nunnak sullam cu thawngṭha hi pahnihnak a si. Vawlei cungah minung phun hnih lawng kan um. Sullam nei takin a nunmi le nun sawhsawh in nunmi a si. Zei bantuk minung dah sullam nei a nung ti ahcun Khrih ca i a nungmi nunnak lawnglawng sullam neimi nunnak hi a si. Zoca Khrih thawngin sermi kan si i Khrih chung in rami kan si i Khrih caah cun sermi kan si timi a bia chungah fiang tein a lang. Mah ruangah Khrih caah maw na nung, peng le tlang caah maw na nung, bu caah maw na nung, chungkhar caah maw na nung, nangmah pumpak caah maw na nung timi hi ṭha te ruat ṭhan. Nupi ka nei, fa ka nei ve ko. Sihmanhsehlaw ka nupi caah ka nung lo, ka fa caah ka nung lo. Sia cuti sia cu na nupi na fale na cawm hna lo maw? Ya ka cawm ve ko e. Chim duhmi cu thinlung ram ah ai dang tuk. Ka nupi si ruangah, ka fa si ruangah timi lungput in zohkhenh kha si ti loin kei zong Bawipa ta ka si, Khrih ta ka si i ka nupi ka fale zong Bawipa ta an si i Bawipa caah an si van. Bawipa nin pekmi nupi le fale chungkhar hi Bawipa ta si ti fian bu in ṭha tein ka zohkhenhmi kha a si. Ka nupi a si ti ruang le ka fa si ti ruang in si ti loin Bawipa caah khan ka nupi ka fale sinah cuticun ka hmuhmi thluachuahnak Bawipa nih ka pekmi fimnak seh a zeilei paoh tein ka zohkhenhnak cu keimah chungkhar si timi lungput in si loin Bawipa caah a si timi lungput in khan a si. Chim duhmi cu ṭuanmi cu ai khah ko maw? Ṭuanmi cu ai khah ko, rawl chumh veve si ko nain rawl chumh hnawhchanmi lungput kha mah chungkhar caah ti si loin Bawipa caah timi tu ah khin lungthin ah khin ai dang tuk cang. Cucaah hin Bawipa ca i a tuahtu a ṭuantu minung cu Kawl holh i cun a chawng khu timi zong um ti lo. Zai ti zong um ti lo ai. Mah ca hin zei nan tuah popoh ah minung ca ka ṭuan ti lungput lo neih loin Bawipa caah ka ṭuan ti in nan lungthin dihlak in ṭuan u ti hin Bawipa nih a kan cawnpiak. Le mihi thawngṭha pahnih atu kan chimmi hi nun nun ningcang kong he pehtlaimi thawngṭha hi si ma tuna kan chimmi pahnih ka langhter cang. A pathumnak tu cu atu chun i kan chimh lai dingmi hi a si. Hi pathum hi piangthar cang ciami zumtu simi paohpaoh sin i zeitin in ah nun ningcang zei lungput in dah nun ningcang Bawipa duhnak cu thawngṭha pathum cu chim dingah ka sia herh taktak mi a si i ka phannak hmun paoh ah khin ka chim peng, online zongah khin ka chim peng fawn. Zeicahtiah cun mi kip hi online an ngai ve hlei lo.